Dyma ni, felly da ni rhoi'n sylw rwan I rownd derfynol hun yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion ar un mae Johnny Rhys, ar ddau mae Alex Smith o Ddela Newydd, ar 3 Llyr Wyn Jones o'r Gogledd, ar 4 Ellis D Evans, ar 5 Sean Lewis ac ar 6 Steffan Jenkins. Dwsin o wyn I mewn yn y gorlan y tro yma ar Cneifio o safon uchel dros ben fel y gwelwch chi fan hyn wrth I Llyr pwy sydd o'na wan Steffan Jenkins i'r bachgen yma orffen yr oen yna ac wythfed allan gen o fo un ydi Johnny Rhys bachgen lleol poblogaidd dros ben y fan hyn mae o mynd mewn am 8 oen yfyd ar 5 o fynnag Sean Lewis ydi hwn a'r breichiau cyhyrog na'r rheoli'r oen yn berffaith ac yn llefn iawn I ddill o Gneifio yn gwneud o edrych yn ddiymdrech dros ben yn y gorlan wedyn mae'r oen nesaf cael ei baratoi nôl â ni roi sylw i'r bachgen o Ddela Newydd Alex Smith sydd hyd yn oed yn rhwyddach I ddill mae o'n gwneud o edrych os oedd ddim yn gweithio'n galed o gwbl o gymarai ar rhai o'r bechgyn ar y rhes yma mae'r rhai o'r rhain wedi cystadlu ers blynyddoedd yn yr adran hun ac yn cnocio ar ddrws yr adran agored unwaith nhw allan I fanno mi fydden nhw'n allan i'r byd mawr cystadlu ac yn teithio'r byd yn mynychu cystadlaethau yn gymaint a fydden nhw yn Cneifio'n fasnachol un ydi Johnny Rhys dyma fo'r bachgen yn beirniad yr holl ffordd o Ffrainc y fanna ydi'r rheolwr tîm Ffrainc hefyd a wedyn yn ôl â ni I ochr arall yr rhes Steffan Jenkins yn cael hwyl ar ni mewn â ni ar 4 wedyn Ellis D Evans ydi hwn mae'r bachgen yma wedi gwneud argraff ydy ac yn gwisgo trwsau Silver Fern y fanna a mae'r Silver Fern yn atgoffa ni o lle mae'r cnifwyr mawr yn dod ar gyfer y prawf mawr nes ymlaen o Ddela Newydd wrth gwrs a dyma ni 5 unwaith eto Sean Lewis yma hyn rownd y gwddw na chydig bach o stodiau cyn mynd i'r stodiau hirion na yr holl ffordd lawr y cefn wedyn fydd o'n mynd dyna chi lun y 3 ohonyn nhw drawiad am drawiad ar hyd y stodiau hirion y 3 ohonyn nhw bron iawn yn yr un lle cynta I droi fel bynnag oedd y pella sef Steffan Jenkins ond da ni roed yn sylw ar hyn o bryd I Sean Lewis chydig bach ar ôl Steffan Lewis yn y cefndir Steffan Jenkins yn y cefndir a Sean Lewis ydy'r bachgen yma ond dyma di'r boi sydd wedi gwneud argraff arno ni dros y misoedd dwytha dwi wedi weld o allan yn Ffrainc na Llyr Wyn Jones stodiau hirion iddo fo ac mae o'n hedfa rwan yn camu drosodd unwaith yn camu drosodd mae'r oen dan reolaeth unwaith eto 5 ydi Sean Lewis dyma ni dros yr ochr wytha na mae Llyr yn mynd rwan y tŷ newydd nebod i'r bachgen yma wrth gwrs mae'r rhain yn gneifwyr o fri fel teulu pobl y gwarteg dion ydy'r rhain fel arall ond David sy'n mynd a'i fryd o heddiw yn sicr mi yna fo i'r gorlan pwysi mae'r oen nesaf yn barod iddo fo yn fanna gan y cymar corlan ar 5 unwaith eto Sean Lewis dros yr ystlys na y taclusor yn chydig dan y gesel na cyn mynd I ystodiau hirion yr ochr ddwytha rwan 1, 2 tair a wedyn tair y rownd y goes na y tacluso unwaith eto gwneud siŵr bod o'i gyd yn iawn peidio croesi dyna fo Sean Lewis yn gorffen yn gyntaf llongyfarchiadau mawr Sean Lewis